go back, things only get worse. Ami manera actor, awe ta un dia hopi special pa comparti nos arte cu, ya, Aruba mes, pasobra nos tin hopi tempo ta traha riba e obra aki cu nos a caba di presenta, un film cu nos a traha, hopi trabou nos a pone den dje. Dus awe specialmente ta un dia hopi bunita pa bin presenta esaki pa e publico di Aruba. Contami un poco di e obra, Mateo. E obra ta trata sobre un guy cu ta bezig ta busca investiga di su chick cu a fayece y e ta bezig ta investiga con esaki a sucede, kico por a pasa pasobra e chick a sucede a fayece di repente. Dus e ta bay den e buskeda aki di haña sa ta kico a pasa y esey ta practicamente e historia. Hopi preparacion su tras? E preparacion su tras definitivamente hopi fuerte pasobra, ya, e historia cu nos ta presenta ta rekeri hopi emocion, ban pone emocion, tristesa, hopi felicidad, pero specialmente den e area di tristesa nos mester bay hopi deep den dje. Dus mester pa logra haci loke nos a logra awe, mester train hopi duro, dianan, hopi oranan di ensayo, pero nos ta hopi feliz cu e resultado di awe. Kico ta un rekeri pa ta un actor na Aruba, por ehempel? Esey ta un bon pregunta. Pa bo por bira un actor aki na Aruba, bo mester sa Aruba ta un lugar chikito, pero dor di cu e ta chikito, esey ta haciel e bon, pasobra bo tin hopi posibilidadnan na bo mes. Dus ami lo recomenda tur hende ki na Aruba, bo sa nos isla chikito, cu tin e deseo di ta un actor of un artista, pa sa train hopi, masha hopi, lo mas cu bo por bira e miho den bo categoria. Den mi categoria ta cay actor, dus mi semper ta busca pa mi por train. Mi tin mi coach awo mes cu nos a haci obra aki, Charles Cruz, cu e ta yuda mi, e ta train mi, e ta yuda tur e actornan pa yega e emocion e tristesa e cu nos mester a mustra awe. Dus cu hopi preparacion nos ta logra asina. Mescos cu si bo ta un pintor of si bo ta otro tipo di artista, bo mester traha hopi duro p'e y poco a poco bo ta siña conoce hendenan cu ta bay yuda bo sali adelante, haci proyectonan hopi nice. Dus asina. E impacto di mi bida, un impacto grandi cu m'a haya recientemente, por ta aña pasa, ora m'a haya e oportunidad di bay viaha diferente paisnan, pero, ya, mi tin 19 aña, aña pasa m'a haya e oportunidad di bay viaha diferente paisnan na Europa, pero mi so, full mi so. M'a bisa mi mama, m'a bisa mi tata, "No, mi ta bay, mi ta bay viaha pa 3 luna largo." M'a traha mane 4 luna duro, duro, duro aki na Aruba, mi di, "Ok, nos ta bay." Y tur e experiencianan cu m'a haya pafo, e culturanan cu m'a logra conoce, diferente hende cu m'a logra conoce, tur esey a duna mi tanto cu m'a sin cuminsa m'a bira un miho artista, m'a bira un miho actor. Dus esey ta gewoon, mi lo bisa tur hende, mi lo recomenda, si bo tin e posibilidad, si bo tin e oportunidad, sali, wak kico tin pafo, wak ki otro culturanan tin, ki otro hendenan tin, no tin miedo di conoce, no tin miedo di haya sa cosnan nobo, no tin miedo di puntra conan, paso asina ta loke bo ta siña, no? Y at the end, nos mester haci loke nos gusta den bida, no? Y mi ta, pa mi, mi pasion ta actuacion, mi sa sa ki mi ke haci, mi tin hendenan increibel cu ta yuda mi, guia mi, kere den mi. Dus, esey ta mi recomendacion pa tur artista hoben cu ke haci algo aki na Aruba.